antes de empezar el video, ustedes se estarán preguntando, ¿por qué estoy acá en YouTube? Si yo dije que me iría, que no estaría hasta noviembre en el video pasado de mi Dago by Life. Bueno, resulta que ahora puedo, o sea, vieron este celular que estoy acá en Paraná, en Timbú y todo esto, que yo ya les expliqué en un video. Bueno, yo les dije que que iba a volver en noviembre. Pero como puedo tener este celular un ratitito más, hasta el 1 de octubre, voy a seguir grabando esos videos hasta el 1 de octubre. Así que tienen suerte. Y acaban de ser las 2 de la tarde. Bueno, muy buena gente, bienvenidos a otro video. Hoy estoy otra vez en mi canal. Y hoy estoy aquí porque estoy aquí para hacer un video de memes. O sea, ¿qué quiero decir memes? O sea, todo el mundo conoce los memes. Pero esto es especial porque es como una aplicación de memes. ¿Qué quiero decir con esto? Es una aplicación de todos los memes que ustedes conozcan. Miren, es esta de acá. Y mañana se sube un video de esto, pero estos son otros sonidos que se van a subir mañana, ya lo van a ver mañana. Bueno, acá van a escuchar todos los memes que hayan escuchado, o sea, todos los sonidos de memes que hayan escuchado en sus vidas. O sea, el de un New Year o algo así, el de Forever Alone y esas cosas de memes. Fuera. Vamos a abrir la aplicación. Se la pueden ir a descargar. Y sí, perdonen chicos que yo les dije que volvería en noviembre, pero bueno, hasta el 30 de septiembre voy a poder seguir subiendo videos. Bueno, acá tenemos la aplicación. O sea, acá vamos a tener los nombres. O sea, tenemos los nombres, ¿qué digo? Bueno, sí, los nombres de los memes. Por ejemplo, tenemos a... O sea, a ver. Ay. Bueno, no, bajen el volumen. Yo le bajo hasta acá para que lo escuchen bien. Después tenemos a este, que seguro que lo conocen. Tenemos a... Se pueden apretar muchas veces también. Están todos los memes que ustedes deben conocer. O al típico... Tenemos a eso. O también a... Quiste. Bueno, después tenemos a... ¿Qué? Bueno, después tenemos a este. Ay, perdón, ¿por qué tengo la cámara? Perdón, ¿por qué tengo la cámara así? Perdón. No entendía por qué tenía la cámara grande. Después, miren, porque mi hermanito conoce esta aplicación y podemos hacer un arcoíris infinitos. ¿Cómo podemos hacer un arcoíris infinitos? Así. ¡Arcoíris infinitos! Ese es el arcoíris más largo que hayan visto en sus vidas. Tenemos al típico... Y también tenemos a... hasta la pantalla se mueve y todo. Ese también. Después tenemos a... la típica música canción, esta famosa. O a... bueno, después tenemos a... Ese seguro que lo conocen. Tenemos a... bueno, ahí. Después tenemos a... este lo conocen, ¿verdad? A ver. Tenemos a la voz de... ¿Qué carajo? Tenemos a... ¿Lo conocen? De una serie de Discovery Kids que la pasaban antes y que todo cambió ahora. Tenemos a... O también... Tenemos a... A ver, te ponemos a... El perrito este. Ese también seguro que lo conocen. Tenemos a... la canción de Wii. Escuchen. Tenemos a... tenemos a...
correr. Dios. Mire, ahí está el Sonic. Bueno, tenemos a... Increíble, ¿no? Tenemos a estos memes que todos seguro conocen y que lo van a reconocer aunque les entre por la boca. Tenemos a... No, ese creo que no lo conocen. Tenemos a... Esa canción todos las conocen. Tenemos a También tenemos después a... Este es un clásico. Un clásico. ¡Ey! Un chiste. Había una vez... No, ese chiste no, ya pasó de moda. Les cuento un chiste, que es la primera vez que lo hago en mi canal. ¿Por qué un tomate no toma café? Porque toma té. ¿Lo entendieron? O sea, es el tomate. ¿Lo entendieron? No lo entendieron. Después tenemos a... Ese creo que también lo conocen. No, mentira. Bueno, después, cambiando, tenemos a... Dios. Oh no, se me va a cortar el video. Se me corta. Típico. ¿What? Se vio morado, ¿lo vieron eso? A ver, después tenemos a... No, ya. Después tenemos a... Típico. A Mario. ¿Qué? Tenemos a... Ese, ¿no? Silencio. A Minecraft. No, mentira. Silencio. No, mentira. ¿Qué? No, ¿qué hacía? A ver, después tenemos a esto, al elevador, música. Música de espera. ¿Quiste? La música de Creeper. No. Tenemos a... ¿Ustedes entienden algo acá? Escuchen con atención. ¿Qué? Pip. Después tenemos a... Y por último, esta es la última ya que tenemos. Tenemos a... Ese ya lo tuvimos, pero bueno. Tenemos a... Silencio. Este me encanta. Es el de Nokia. Tenemos a... También, miren, acá, ¿ven el coso en blanco? Lo aprieto ahí. Me trolearon. Bueno, yo ya lo sabía, así que no me trolearon. Tenemos a... Ese seguro que lo conocen. Después tenemos a... Tenemos a... No, ese no. Tenemos a... No, mentira. Tenemos a... Este es el último. Fin. ¡Aplausos! Típico. Bueno, gente, eso fue todo. Déjenme en los comentarios cuál fue su meme favorito. Y van a tener otro video que es el de las... ¿Cómo se dice?
el de los botones. Van a ver estos sonidos, pero eso es en otro video. Bueno, comenten comenten cuál fue su meme favorito o si fue este. ¡Cohetes para despedir el video! Bueno, me paro. Creo que iré más largo. Bueno, nos vemos en otro video, gente. Acá pongo música para despedir. Y recuerden que si ustedes quieren el de botones, que no solo tiene sonidos de memes, también tiene otros. Así que recuerden darle like para tener otro video. Yo se los dejo con la música y nos vemos. Hasta luego.